Witam Was pięknie, Rostomili. Dzisiaj Wam wyrządzę coś o mietle. Jak macie to moi rządzeni radzi, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie do świata. Będę rod, dzięka piękne. Toż Rostomili dycki, jak na świat po kapce idzie jesień, to ją czuć w lufcie, czuć ją po stromach, bo liści zaczyna sztrajchować ta jesień na złoto, na czerwono, na strzybno. W ogródkach ludzie zaczynają robić porządek, a i obrzazować stromy z gałęzi. Kiedyś, jak jeszcze po chałupach były stare kachloki, to się taki hebzi spoliło pod blachą, albo w centralnioku. Jak kańsik była brzuska, a się ją obrzazało, to gazdowie nigdy gałązek nie polili, nigdy tymi gałązkami nie hajcowali. Z brzozy się robiło przeca mietły. Najlepsze mietły robili starzicy, co oni wiedzieli, jako gałęzie dać do kupy, a w którym miejscu to drutem chycić, co by się ta mietła nie rozpadła. Nie wszystkie gałęzie z brzuski się godziły na mietłę. Najlepsze były taki oto długi na metr. Musiało ich być tela, co by ich nie szło objąć packami. Z chrupszej gałęzi się robiło sztyl, który musiał być równy. Jak już się gałązki dało do kupy, wraził się pomiędzy nich sztyl, to się to wiązało drutem. Dycki na koniec trzeba było jeszcze na pnioku siekierką wyrównać gałęzie na końcu, a fertik. Mietła była gotowa. Hańdowni ludzie wierzyli, że jak się pierwszy raz zamiatło, to trzeba było se pomyśleć jak ci życzyni. Mietły się robiło podle tego, kany się nimi zamiatało. Dłuższe były na plac, a do zamiatania liści, a krótsze baji do chlewa albo do sieni. Zamiatać mietłą trzeba było umieć. Nie ma to takie einfachowe, jako się zdo. Jak już mietły po czasie ubyło, to się na nią prawiło oszkrabek albo szkrobaczka. Była dobro taka szkrobaczka baj do zamiatania kurzyńców we chrywie. Tamkaj trzeba było coś i dropać z dłaszki. Mietłe siedycki stawiało gałęziami do wyrchu, bo to bez mala odganiało szpatne moce, a baba jagę, a czarownice. Kiejsi hańdowni, jak się posioło obili, to się strykało mietłę do ziemię, co by żaden tego posiotego nie urzeknął. Na wiesielach jeszcze do dzisiaj się ledzykany tańcuje mietloża. Je to taki srandowne tańcowani, w którym chłop tańcuje z mietłą. Nowo mietła, co się ją robi na jor z młodych gałązek, wunio jak się nią zamiato. Każdy naisto słyszał, że na mietłach lotały czarownice. Z krystego hańdowni się stawiało kole nowej chałupy mietłę, co by czarownice se myślały, że tutaj już jakosik czarownica bywo. Mietłę kieruje na zdjęciu, co macie na miniaturce, to ją zrobił jakoś iguńskiego roku, albo ze 2 roki temu. To była moja pierwsza mietła, co ją zrobił, ona je kapkę koślawo, ale zamiato dobrze. Cały sztusek gałązek, że se niechał na zaść, bo mietła się zedrze, a zamiatać kole chałupy przeca furt trzeba. A mietłę stawią eny pod stodołą, albo pod chlywem, bo przeca u mnie we chlywie na ozajst żadnej czarownicy nie ma.